gitu, Cok. Iya, ada kéné, ada tulis gitu. Di rumah sakit? Di rumah sakit. Apa? Mara masuk yang I Gedé, gitu, sia. Né, I Gedé lah, gitu. Cang beli pidan, cang melali kamu pedalem, cang melali kamu si I Gedé ya. IGD! IGD, instalasi gawat darurat. Ada I Gedé bonyos lah, Cok. Cang dah delemo dong. Oke. Ada yang ke kamar bersalin. Kamar bersalin? Mat yang ngantos-ngantos, yang sing salin-salin nang kamar. Semua bawa kamar ke penyalin. Wéh, kamar bersalin itu nomor kenapa? Nak, katanya kamar salin itu. Oh, gitu. Itu bawa dulu dah. Bleh, kata cang lekad, lo dah lekad. Ya, lo ni lekad. Kalau ada candi, desa rai, balang cangit. Gitu, mirip, Bang.